Ndizi TV ekaunti ya Kisii reterane Josephat Amisi. Na gotigana no muliketo Josephat Amisi asoroboti rwa senchero yoboikirano ni gotokoma no muliketo Sara Nyarangi Ontita oyo gotumanye bunagati y'abamenyi anene kurwa senyomba y'abatabori yo gotoka ya South Mugirango ya kaunti ya Kisii nigono beso kirina goteani gobachi kumubwatsi ya Dennis Makoli oyo manyakante buna songo koligie kirokyo bojumbe kurwa senseme yugo eterase kiama kia ODM roboti ro asenchera yoboikirano. Namatuko ikomi na bere oka atigaire eliense ya Kenya gokorobo choli buo mwakoyo. Oyo koligia ekirogo kyobo jumbe korwa ase bunge ya South Mugirango omoske Dennis Makoli Sonko nigo anyolire ogosira korwa sensemo y'abamenyi benyomba y'abatabori ase abairanire ngambi ya mono ase getambukerekyo ase okomoganeria amaya na senginche resolution mwa itiri tukalia rero muna botabori 11p korurogoro paka maate chinyomba chionsi imecha botabori mwensi p mwaitirie ko support inche muna Dennis Makoli Sonko mbo mojumbo ino omwaka oyego 2022 gochibosio erera gati ya magenderero aligetie gocha kobaikiraneria abamenyi ba South Mugirango buna chipara chinyagitari chisukuru gati ya magenderera mange ninda etakwa gacha chi computer center ibere motobeke borabua ende tobeke chacha tobeke chi computer liwe ya moborabu chi computer liwe ya mochacha ama ali abo girango ya CDF munako ba distributed dariko ba distributed buya gako genda sanda enda mange sanda enda amake na endo obo ibyo bonge bore bogiranga no bunyomba binte bigokoru bokenyomba areyemo ego chaka koru etaga ende ekona nyamaiya etende geteni bara yakabere chaka koru ekona abu etire mogenda ende nyamondo chikobwatana neri ya geteni abaraya bakoro bakoragwa na Henry Nyabuto nigo baenekia gosira kwabo bene asebateba omoske Dennis Makoli naisaine asoborai bwa monchoryo asebagania boigomo waziri boborendi bwaime Dr. Fred Matiang'i koewesiko yaye buno morai aseboigo bateba baguche komosiro morai wekiama kia ODM Raila Amolo Odinga siasio ito Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i aegwa masikania ye oyo oragende achigokora na serikali arete bintu kurwaria asogonde Wycliffe Oparanya kare oyo gototena ekeganja ya serikali ya Kenya arete bintu sabanto iwakorokwa Dennis Makoli Sonko wakamambia nitarikikianda tochama bunalibo elimo towekekeganja kamo twasi toetio mwana itokorunga Dennis Makoli Sonko semo yabamenyi boigomba enekia okomobwatesia kwabo ase omosike Makoli kaintumuna abatabori koruchache mpaka borabu kwancheranire ko Mheshimiwa Sonko amaboko ase gekabwekemo nene korwa senyumba ya botabori abo bachiramo na komosira oyo kolie kerokyo babunge korwa se bunge ya South Mugirango omoske Dennis Makoli Sonko oyo lireira yogo chokubaikiraneria amagenderero abo asibabeire bagotigwa magega ase chinga kichintambe yiko reporteria egetaseni kia Ndizi TV korwa se bunge ya South Mugirango ekaunti ya Kisii chenigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita Biemono omuliketo